A antiga casa consistorial protagonizará o vindeiro pleno municipal. O Partido Popular de Pontevedra presentará unha moción para que toda a corporación poida debater sobre o futuro deste edificio. Os populares defenden que este inmoble está a ser maltratado e abandonado polo goberno local e aseguran que é preciso unha reforma integral do mesmo. Techos desconchados, las humedades son tremendas y el suelo, ya lo habéis visto, no podemos subir porque tenemos riesgo de caída. Y aquí trabajan personas. ¿Dónde está la seguridad de esas personas? ¿No les importa al Concello? A nosotros sí. Miguel Anxo Fernández Lores recoñeceu onte en rolda de prensa a necesidade de solucionar os problemas de accesibilidade que ten este edificio. Sen embargo, os populares creen que estas declaracións do alcalde chegan tarde. ¿Qué hicieron hace unos años? Un lavado de cara. Pintamos por fuera y que parezca que todo esté bien. Queremos turismo y queremos que el turismo pueda ver que esto es un referente de la ciudad de Pontevedra, que la casa consistorial es importante. ¿Qué han hecho en estos 10 años? Nada. Llegan tarde y precisamente llegan cuando desde el Partido Popular de Pontevedra reclamamos su reforma. Eso sí, he de deciros que mientras ayer el alcalde decía que la casa consistorial necesitaba una reforma, en comisión votaban en contra sus compañeros de la aprobación de nuestra moción de la reforma de la Casa Consistorial de Pontevedra. No pleno municipal, os populares pedirán ao goberno local que acometa de maneira inmediata a rehabilitación integral deste edificio, destinando para elo unha partida dos presupostos.